Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi sama aku Mega. Maaf ya kalau suaraku hilang. Aku lagi batuk, lagi sesak juga dari kemarin. Jadi ini aku lagi nunggu suamiku pulang sampai rumah. Terus aku mau periksa ke rumah sakit umum daerah deket rumah. Sendalku di dalam. Sendalnya ndu. Ini Mas Vin sudah di rumah, jadi kita langsung cus ke RSUD. Let's go. Kita sampai di RSUD. Sorry tadi gak boleh ngomong karena udah ngomong susah. Ayo kita ikuti aja ya. Silahkan tekan tombol dan silahkan masuk. Yuk. Kita masuk dulu ke rumah sakitnya ya. Nggak boleh ngerekam, jadi sampai sini dulu. Mau daftarin diri dulu ya. Nunggu dipanggil sama orang pendaftaran. Sudah masukin nomor antrian, tinggal nunggu dipanggil dari IGD. Pulang kerja masih menunggu hasil laboratorium karena memang harus di lab katanya. Kita tinggal nunggu obat. Sudah selesai, waktunya kita pulang. Tinggal ya. Tadi di IGD waktu pemeriksaan aku nggak ngerekam, soalnya nggak ngerekam karena kan kode etik ya, nggak boleh direkam. Jadi sekarang sudah ngambil obat, semoga aja sembuh. Jadi kalau misalnya habis minum obat kok besok belum sembuh, harus ke spesialis paru. Tapi jangan sampai lah, takut. Hah? Apa? Beli mie rebus? Astaga, Pandu kan masak mas di rumah. Kesian dia udah capek-capek masak loh. Ya, oke, bonus udah nganterin aku periksa. Didi ya katanya. Ya, tapi juga orang mau. Sudah ambil. Ya kan aku pakai jaket juga. Ininya taruh. Kayak aku disuruh nunggu di sini, nunggu tukang ojek. Jadi tadi tuh di IGD nggak boleh ngerekam. Kata dokter tuh karena aku kan pernah bronchopneumonia. Jadi ya mungkin karena kalau kedinginan kan sekarang di Kulon Progo itu malam udah mulai dingin, jadi aku
Mungkin karena pulang kerja malam atau berangkat kerja pas malam kedinginan. Jadi guys, kalau musim dingin gini harus bener-bener ekstra, pakai jaket, pakai shawl, minumnya air hangat gitu. Oke, kita pulang dulu. Bye bye RSD. Kita pulang dulu. Terima kasih. Pulang. Loh, ke kanan mau kemana? Bulan sabit. Diajakin mampir jus semak sama Pak Marvin. Katanya, maaf ya Mbak, uangnya receh padahal uangnya kertas. Kelakuan siapa? Kelakuan Pak Marvin. Habis ini dia masih minta apa? Kami godok. Ya, yang sakit ya. Mana kereta nggak ada. Nggak ada. Mbaknya ramah banget loh di sini. Nah, itu jus semak yang ada di Kulon Progo, deket sama RSUD Wates, belakang stasiun Kulon Progo, stasiun Wates. Enak banget, rekomen. Dan menunggu jus semak. kebalik itu. Mbak ini mbak ini tadi suruh ngevideoin hasil karya anak-anak, nggak tahu nih, bagus banget gambarnya. Jadi kita pulang aja yuk. Udah dapet nih jusnya, waktunya kita lanjut beli bakmi. Ya ampun, aku dijegang coba. Parah. Istrinya suaranya habis, tapi dia suruh ngomong terus biar makin habis. Helmnya yang bener atuh, nggak kayak gitu. Beli gimana tuh? Kulon Progo Binangun. Yang main Kulon Progo boleh loh. Mana? Pas motor mama. Di gang deket rumah, gang masuk ke rumah nih beli bakmi. Mas beli bakmi gitu. Oh yang ini bakminya enak juga, bakmi hijau dan nasi goreng. Lihatin masnya masak dulu. Oh ya Allah. Ini kalau keretanya lewat bagus. Nggak ada kereta lewat sih. Sampai rumah alhamdulillah. Sakit kan? Udah bye, selamat istirahat semuanya. Assalamualaikum.